DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagnegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Maray na aga mga ka-consumer. Ngunyan po, aldaw na naman in Biyernes, March 7, first Friday kang bulan na Marso. So, yaon po kita digdi, mag-iribana naman po kita sa laog nin sarong oras. Digdi po sa programang Usapang Consumer at Negosyo. Hatod po sa tuya gabos kang Department of Trade and Industry Regional Office 5. So, sana po antabayan nyo kami dahil kamo magliwat nin istasyon. Digdi po sa programang Usapang Consumer at Negosyo. Digdi sa DZGB hanggang alas 12 nin odto. So mga nagdadangog po sa tuya ngunyan, nadadangog kita syempre sa 729 kHz as in syempre naka-live kita sa Facebook page kang DZGB News Online na samuya man pong sinishare sa samuyang DTI Region 5 Regional Office 5 or Region 5 Bicol Facebook page as in syempre sa YouTube channel kang DZGB. Ayan, dahil po kamo magliwat din istasyon igwa kitang pakonsuelo bago magtapos ang satuyang programa. So sa Giraray ini po ang sa indong kairiba digdi sa programang Usapang Consumer at Negosyo si Bem Romano Bilango kang DTI Region 5. Ano po? Sabi ta kasubaago Marso ngunyan pagbulan na Marso kadakol kitang mga siniselebrar. Lalong-lalo na sa Samuya, sa DTI, igwamang kaming espesyal na selebrasyon ngunyan na bulan ng Marso. So ngunyan po iyan ang satuyang paghuhururunan, pag-urulay-ulayan, ang Samuya pong special celebration ngunyan na bulan ng Marso, specifically po sa March 15, 2025. Igwa po kitang inaapod na World Consumer Rights Day. Taod-taod, igwa kitang resource person ngunyan, bago palan kita magpadagos sa tuya ngo na pong tauan nin oras na magbati sa satuya gabos ang satuyang resource person ngunyan na aga si Sir Ruben Sombon ang samuya pong Chief sa Consumer Protection Division sa DTI Regional Office 5. Sir Ruben, please go ahead. Yes, Ma'am Bem. Sa liwat po, Diyos maray na aga sa gabos nagdadangog sa satuyang programa Usapang Consumer at Negosyo. Sabi mo nga ni, March 7 ngunyan, first Friday kang Marso. Tama? So, dakol kita pig-celebrar na mga activities for this month. So, saro po nga ni dyan itong World Consumer Rights Day. Ito man po paglingawan, Ma'am Bem, in ang coordination, cooperation with other government agencies. Dakol kitang pig-celebrar. Yaon po dyan Women's Month. So Fire Prevention Month. So, kasabay po kita dyan sa pag-suporta kangiyang mga programa kasatuyang gobyerno. So pagbulan talagang Marso, dapat madigarbo ang selebrasyon kang lambang saro sa satuya. Kadakol na mga selebrasyon na imbuelto kita gabos. Gari sa aga March 8, iyo ang siniselebrar tang International Women's Day. Pero ang bilog na bulan ng Marso, inaapod tayo na Women's Month. Pero sa muya, sa DTI, igwa kaming inaapod na World Consumer Rights Day. So, taod-taod maaraman ta kung ano ang basihan ka ining pagselebrar ta kang World Consumer Rights Day na ini. Ano po? Kasi taon-taon, iyo po ini ang petsa talaga. March 15, for World Consumer Rights Day. Taon-taon, igwang mga tema
ang selebrasyon kang World Consumer Rights Day. So mamaya tatawan ta ang satuyang mga paradangog ngunyan kang mga iba-iba bagang tema, siguro for the past 5 years nagkataon na mga tema ta nakatutok duman sa ngunyan pala na taon ang tema ta, a just transition to sustainable lifestyle. So ang satuyang kahapotan ngunyan sa satuyang mga paradangog, Sir Ben, kaya ba nating mabuhay ng simple, makakalikasan para sa magandang kinabukasan? So yan po anchored sa theme tangon yan na a just transition to sustainable lifestyle. Tapos syempre mamaya i-share din sa tuya ni Sir Ben so mga activities kang lambang DTI provincial office, pati ang samuyang regional office, manunungod sa pag-celebrar kang World Consumer Rights Day. So, sa Giraray, mga nagdadangog po sa tuya ngunyan, nayaon sa mga kanya-kanya nindang harong, so iba yaon sa mga sasakyan, sa mga pampublikong sasakyan, syempre nakatutok pirmi sa DZGB. Pwede po kamo makisumaro sa muya kung igwa po kamong ihihiras manungod sa satuyang tema ngunya na aga sa World Consumer Rights Day na ang tema a just transition to sustainable lifestyle. Ano kaya ining pigsasabi tang sustainable lifestyle? So sa taod-taod sa ulay-ulay mini Sir Ben sa tuya iyan na pag-diskutiran. So pwede ka mo magpahayag kang sa indo mga concerns, mga kahapotan digdi sa samuyang text line 0999-883-1471. Uliton ko po 0999-883-1471. Ayan, okay. So Sir Ben, siguro bago kita magpadagos or punantaan sa tuyang programa sa paghiras sa satuyang mga ka-consumer, kung ano ang basihan ta kang pag-celebrar ka ining World Consumer Rights Day. Kaso alin ba ini nagpuon na celebration? Buda, ano ang pinagpapahiwatig kang pag-celebrar, nataigwang celebration kang World Consumer Rights Day? Ano ang gusto tang ipaabot sa tuyang mga ka-consumer? Please go ahead, Sir Ben. Yes, Ma'am Bem. So sa liwat po, ining consumer World Consumer Rights Day. Ini po pig-celebrar niya to on March, every 15 kang March. So yan po ang celebration date. So paano po nagkaigwa ki World Consumer Rights Day? Kung saan, Ma'am Bem, ang Pilipinas po, membro po kita kitong pigaputang Consumers International. Okay. Hindi po sarong organization, international organization, na kung saan igwa ki 100 plus members, country members, digdi sa Consumer International. So ang objeto po kay ni para po matawan ta po ki bosses o chance o platform ini mga consumers ta manunugot po sa mga mga natataon na mga issues and concerns regarding po sa consumers. So nasambit mo po kanina na kung pirang taon nini we are celebrating this for how many years na, Ma'am Bem? Almost 60 years na ata. Okay. Na pig-celebrate ining World Consumer Rights Day na kung saan nakakaigwa ki team kada taon pighiling po so napapanahon na issues and concerns para po ma-address kang international organization na ini pong mga issues and concerns ta. Ini po kay puwanda pong maaraman na ang pigigibo po kay ni pigtutukduan ang satuyang gobyerno, pigtatawang giyan sa tuyang gobyerno kung ano ito dapat nagigibuhon manugod sa mga consumers. Mula siguro Sir Ben sa title pa sana niya World Consumer Rights Day. Siguro gusto tang i-strengthen ang kaaraman kang satuyang mga ka-consumer manunungod sa indang mga consumer rights. Sir Ben? Oo, igwabaga kitang 8 tama ako, Sir Ben. 8 consumer rights. So, iyan po, dapat aram ta iyan ng mga diretsos ta bilang consumer. So, bilang pag-celebrar kang World Consumer Rights Day, dapat
pinapractice ta po, ini-exercise ta itong mga diretsos ta bilang konsumidor. So, this is the time na kaipuhan ipaigting, no? Kang sa tuyang ahensya, lalong-lalo na ang Department of Trade and Industry na kung saan iyo po ang nagpoprotektar sa tuyang mga sa tuya agabos na mga consumers. Ano po, Sir Ben? Yes, Ma'am Beb. So, para po balikan ta sa pinaka-basic na Opo. consumer rights ta. So, sabi mo kasi bago walo, no? Walo. Ang yaong digdi na para maraman kang mga consumers ini mga basic rights natin bilang consumers. Yan po ang the right to basic needs. Ma'am Beb. Yes. So, sa pinaka-inot na consumer rights natin. Pandua po, yaong dyan, so the right to safety. Hindi po sa mga gadgets ay sa mga electrical appliances na pigagamit na kay puan, safe po yung gamiton. Masunod po dyan, Ma'am Bem, the right to choose. So, dapat tuturuan kita, may karapatan kita mamili. So, kita dapat pagdiktahan kung ano talaga so babakalon ta. So, saruya sa consumer rights ta. Apat, Ma'am Bem, the right to redress. So, kay Opo. po, igwa kitang avenue or venue para po mapaabot niya to ang sa tuyong mga redress or any complaints regarding po dyan. At yan po, Ma'am Bem, kung may oras pa kita discuss natin iting sa redress regarding po sa mga consumer complaints na receive ka sa tuyong opisina. So, masunod po dyan, so the right to information, the right to representation, and of course, ang panghuri, so the right to consumer education. Ini pong pigigibuta ko niyan, Ma'am Beb, sa rupiya sa pigibuta na the right to consumer education. So, kung saan, pigtatawad ta po ning guide ini mga consumers ta, ano po talaga ang dapat na karapatan nila bilang consumer. Okay. Tapos, igwa baga dyan, Sir Ben, na right to a healthy environment. Ano po? Tama, Sir Ben? Yaon dyan? Kasabay ba dyan sa right? Sabay na po siya, Ma'am Beb, sa safety. Okay. Oo. So, siguro, ang theme tabagangon yan, adjust to transition, To sustainable- adjust transition to sustainable lifestyle. So, sa pag analyze ta kaining theme, ano po, yaon dyan so sa tuyang mga paghurup-hurup kung ano ba ang mga consumption practices ta. So, yaon dyan mahurup-hurup kita kung am I a sustainable consumer sa tuyang pag-uroal daw na pagkabuhay, sa pagkonsumo, in our own little way, pwede kitang makasabi or pwede tang magtabang kita kung paano ta kung paano kita makakatabang para magkaigwa kita ki healthy environment. Ano po? And sustainable lifestyle as well. So, Sir Ben, sabi tabaga kasubago mga tema ka mga nakaaging World Consumer Rights Day nagre-revolve duman sa mga pressing issues, no? Yaon duman so pigbalikan ko nga ni Sir Ben so mga theme baga dati in relation ngunyan sa theme yaon dyan so the sustainable consumer kang 2020 ano po iyan so theme tapos 2021 tackling plastic pollution. Correct. Related man giraray tapos kang 2023 Sir Ben clean energy transition. So ngunya na 2025 iyo na ining adjust transition to sustainable lifestyle. Siguro Sir Ben mahapot ang satuyang mga paradangog, ano man nga iyan na adjust transition to sustainable lifestyle. Sige Sir Ben, sa imo po Sir Ben na pag-analisar kang tema ngonya na World Consumer Rights Day. As a consumer, paano sinda makakatabang or paano sinda mag-practice ki sustainable consumption or practices? Yes, Ma'am Bel. So, ang pigbasa mo kasubago so naging mga tema ng mga nakaaging World Consumer Rights Day celebration na kung saan it boils down, Ma'am Bem, sa pagprotehir kan sa tuyang ang environment. Yes. Kumahiling ta. So tackling plastic pollution, also clean energy, and of course yung sustainable lifestyles for this year. So
kasabay po diyan ang sustainable lifestyles na kung saan on our own pwede po kita mag-give kang mga date na bagay, Ma'am Bem, pero dakula ang epekto sa pagprohitir ka sa tuyang environment. Opo. So sa rodya sa pigkataw tayong example itong kasabay sa team na binanggit mo itong plastic pollution. So sa kita diyan sa naging basta kita may kasalanan kita pa kung hiling ta bilang consumers kasi kadaklang kapigagamit ko niyan ng mga packaging materials, of course yan na plastic na so saro siguro sa magigibo ta, Ma'am Bem, is maski por paano maiwasan ining paggamit kang plastic. Kung may mga recyclable materials kita alita na pig sasabi nitong kung may eco bag kitang pig gamit, pwede ta gamiton otro sa tuyang pagsaod para din na kita gamit kito o magbakal kang plastic. So mga single use, Sir single-use Ben, plastic, iyan ang pigi-iwasan. Yes, Ma'am. So bilang responsible consumer. So kay puwanta po hilingon niya ng mga bagay niya kasi dakula po ang epekto ka sa tuyang. Di na kita marayo, Ma'am Ben. So mga nakaaging ang mga shear line na pigapot natin na kung mahilig ta so epekto kang mga basura na pig at tapok ta. So pag tinapok mo mabalik man giraray sa imo in another form ngayon. So nakaging mga pagbadi sa tuyang lugar in particular, so nahalita duman talagang yaw man po giraray so plastic na kung saan on our own sana kita sa mga household natin kayang-kaya ta pong gibuon niyan na ibitaran na pagpaparatapok kay mga plastics. Kasi mabalik man girarayan sa tuya. So siguro, Sir Ben, nga ni tama, so sinabi mo na itong mga nangyaring kalamidad ba ito, nagkaigwa kay mga flash floods, nahiling ta siguro ka ito so resulta kan sa tuyang pagpabaya sa environment. So sana wake up call ito sa lambang saro sa Satuya. So siguro, Sir Ben, ining sa tuyang programa, sarong paagi ini para matabangan tama na ma-remind, ma-educate, giraray ang satuyang mga ka-consumer, lalong-lalo na sa indang pag-practice kang sustainable consumption. Bago kita, Sir Ben, mapadagos, good morning ki Mayor Aguas, nagdadangog daa siya. Good morning digdi sa tuyang live feed. Good morning, Mayor Mark Aguas kang Santo Domingo. Thank you for watching. Ayan po. Okay, so iyan, Sir Ben, mga simpleng bagay, mga basic or practices sa satuyang mga households ang satuyang dapat na ipag-practice sa oral daw tang pagkabuhay. Kasi ang baga, Sir Ben, ang sustainable lifestyle, iyo inisu satuyang tamang pagpili kanganing maibitaran so mga maraot na maidudulot kaini sa satuyang environment para magkaigwa kita ki syempre healthy ang satuyang pinag-iistaran na komunidad. So ito, Sir Ben, sarusa na ito sa satuyang mga dapat gibuhon, pero kadakol pang iba, Sir Ben, lalong-lalo na, Sir Ben, kita baga sa DTI itong kita baga ang nagtatao ki mga Sir Ben, so sa standards, so mga paggamit kang mga produkto na nag-agi sa proseso. Mga tips natin sa mga tamang paggamit kasi so energy saving, Sir Ben, so energy efficiency, so mga daipigagamit na mga ilaw, na mga gripo, so mga diit-diit na tagdo dako lang bagay iyan. So dapat pag may nahili na kitang gripo na may leak, pakarayon ta na, Sir Ben? Yes, so yan ang mga basic na practices para kita bilang mga konsumidor, we also contribute para tabang kita sa pag-promote ki healthy environment. Sir Ben, igwa ka pa pong gustong ihiras, Sir Ben, manunungod digdi sa sustainable lifestyle bago kita magpadagos sa tuyang sunod na ihiras. Ini ba Ma'am Bem, na pagmatata pagkaaga? Punanta sa pagmatata pagkaaga. Kakigwa na kita ki gari
ano to sa mindset na pag may ilaw pa nga kita Yes. so kay po ng ilingon kung may mga ilaw pa sa palso kunta na yan mga ilaw na yan then pag pamahaw ta mabakal kita ki mga produkto na kung sa'yo ilingon naman po maging mindful kita kung maging epekto kang mga permi kita duman sa plastic na nahiling ta. And paglawag ta sa tuyang opisina, sa tuyang pag oral daw na pigibuta, mariparo mambem, modern marketplace na ba kita niya, ano? Di mo nariparo na halos oral daw may nag-aabot na parcel. Di ba? So yung mga parcel na yan, sa mga bubble wrap na pigaapod ta. So dako minsan natitipon talaga sa pirang consumers na oral daw igwang parcel kasi siguro man mga Daing na ako, Di ka ano na ako, Sir Ben, I am a sustainable, I practice sustainable lifestyle. So, iniiwasan ko na itong mga, iyo talaga, dakulaon na yan na nagko-contribute sa waste. yes. Pero dati, ang aram ko, Sir Ben, igwa ka iyan na nagko-collect. Garipig re-recycle man itong mga, ito mga black na mga bubble wrap na oh, pigapod ta. so mga black ang kolor. Well, of course, kay puwanta man po talaga maging responsibility man na mag-practice kita itong segregation. Yes. Kita ba sa office, igwang nabubulok, hindi nabubulok, na-recycle. So, iyan po ang dapat nag-ibunta. Even sa mga household, Ma'am Bem. So, kung nagbakal kita nagpa-deliver kita sa tuyang pagkaon, ilingon po nindo, sigurado, ang gamit kayo ang plastic manggilaray. So, duman sa household na pa lang, igwa kitang dapat na pag-segregate. Kasi ang aram ta sa solid waste management, talagang day man po yan, kukolektaho kasi ng mga garbage LGU. collector because may fiksun po silang lane na tama man. No segregation, No collection. No collection. So, yan po ang pwede ta magibos sa tuyang mga harong. So, mga misis nagdadangong po yan. So, nagluluto ka mo kay hotdog. So, ngunya bali ang sirando hotdog na nakapatos po yan sa plastic. Iyo, individually, mahalik ka pa ka ito. So, yan po so mga na pwede tang segregate pong maray para po sa pag-dispose natin, malinig po sa tuyang mapapaduman po siya sa tamang recycling system or treatment facility kan sa tuyang mga garbage collector. Tapos siguro, Sir Ben, bawasan na din ang pagkaong kay hotdog. Sabi baga. Sabi baga, eco-friendly diet So, dapat duman kita sa mga plant-based na mga pagkaon. Halimbawa, instead of having hotdog as breakfast, duman na kita sa kamote. Bunay. Diba? Pwede man. Basta, bawasan ta itong mga processed food, no? So, lalo niya mambem, kita baga nasa kita ngunyan, nasa panahon kang Kwaresma. Yeah. So, Friday bawasan ng karne. So, igwa kitang lalo na ngunyan Friday. mga pigasunod na Friday ngunyan. abstinence and fasting. Dapat sabi digduman sa mga nabasa ko about sustainable lifestyle, at least once a week lang magkarni, Sir Ben. Kaya mo daw? Maski 1 week, mambem, na warang karne, kayang-kaya. Yan, okay. So sana, arugman ka ang satuyang ang mindset kang lambang saro na we opt to have this, itong mga plant-based na mga pagkaon. Kasi saro pa iyan baga, Sir Ben, sa nakakapabawas ka itong pigaapod tang carbon footprint. So itong mga pigkukonsumo ta dapat itong mga produce digdi sa satuyang lokalidad, no, sa satuyang mga komunidad digdi. So dahil na kita magpaparagamit ka mga dilata aside from the fact na bako man nga ni healthy, nakakadagdag pa iyan sa carbon footprint. So iyan, Sir Ben, ano po ang saro pa sa mga dapat ang i-practice na mga sustainable habits. Ano po? Arog, Sir Ben, kang baga, 'di ba? Kita baga ngunyan lalong na summer. So syempre kay ipuhan ta ki dakol na water intake. Dapat
magpasiguro na kita sa toy abaga mga water tumblers. So tumbler, no? Dahil nakita magpapara gamit pa ka itong mga Bottled water. na nasa plastic kasi nakaka-contribute pa ito sa waste. Ano, Sir Ben? Yung ma'am, kung mahiling mo dyan lalo na sa coastal na, kung mahiling mo sa pag nagpa-beach kang ngunyan, Iyo. sigurado ako, may mahiling kita mga plastic bottles na nagkalat yan. So, tama ka na, nauso na ba ngayon sa mga tumbler? So, magbakal, kung igwa kitang kakayahan na magbakal para dara-dara sa tumbler, kitang para bakal itong mga bottled water. Tsaka ito bagang igwangon yan ki mga Sir Ben, mga coffee shop or mga tindahan na igwasindang mga parang apod ka yan. So mga promo ba ganinda na pag nagdara ka kisa diri mong coffee cup, may maliles kang certain amount. Arog kang partnership tangon yan with Jollibee. Ano, Sir Ben? Yes, Ngunyan na pag sa taod-taod i-specify or i-discuss in detail ni Sir Ben itong partnership kang DTI with Jollibee in connection kaining celebration kang World Consumer Rights Day. So, yun nga iyan ang permita gustong ipaabot sa satuyang mga consumers na simple man sana, Sir Ben, na makakatabang kita sa pag-promote kay healthy environment sa satuyang mga pagkukonsumo. Saro pa, Sir Ben Palan, may nabasa ako. Sabi saro sa mga sustainable habits, no, as consumers. Itong magbakal da kita so halimbawa igwaman sana kitang sobra-sobra, we have to buy in bulk. So bulko-bulko na bako so mga bawa sa mga babae baga, Sir Ben. Magamit ki mga shampoo, conditioner, gabos nasa sa sachet. So dakulon pa iyan na waste. Iyan ma'am, so sachet na sachet na mga naging kita ang Pilipinas sa sachet market na piga-apod. So dakula ang naging konsumo sa plastic. So kamo mga babae talaga, we are celebrating ngunyan Women's Month. So ang apod nga kasabag kuta sa imo igwang Women's Month, pero never ko nadagog na igwang Men's Month na celebration. Igwa pang Women's Day, di ba? So dakula ang pagpapahalaga, ibig sabihin, ma'am Bem, sa mga kababaihan. So hirak mi man ng mga kalaki. So empowerment napaduma na gabo sa mga babae. Kaya empowered na kamo. So daog na kami, Ma'am Bem. So iyan po, sa pigsabi mo, Ma'am Bem, na lalo na kamo sa mga kababayan, dakol po talaga kamo pigbabakal sa mga grocery na igwan ni mga plastic elements. So ilingon ta po yan. So baka pwede po makabawas kung sabi mo bakal kay bultuhan para di na so mga nasa container na baga, so siguro sa rumbulan o day ka makonsumo ki plastic. And hilingon ito, Ma'am Bem, itong mga containers nindo. So ang ginibukang sa tuyang government na requires na ang gagamitin is kakaganin na ki label duman na pwede ito i-recycle. May hiling ka mo dyan minsan sa tulong araw na yung reuse, reuse, 3 Rs. Yung 3 Rs natin, recycle and reuse. So yan po. So tapos yung mga plastic na yan, Ma'am Bem, po yung mga category. May mga numero, may mga number niya para maraman ta. Pero sa ang pag-segregate kayan, arap ta kung saan pa ilalagay yan. Pero so mga usual, sa mga kita mga consumers talaga, minsan data man talaga na hiling yan o data na aram kung anong ibig sabihin kayan. So much better talagang so pag-educate sa mga consumers regarding dyan sa mga symbols na piga-require ka sa to yung government dyan sa mga packaging materials sa kang mga pigkukonsumo ta. Bako sana siguro, Sir Ben, so mga shampoo baga, igwanang baga ngunyan, gabos na nakasashi, so mga condiments, mga suka, mga patis, gabos na siya igwana siyang nasa plastic na pouch na. Yes, Ma'am Bem. So sa pag-monitor ng mga produkto sa mga condiments baga, dati ang mas dakol so nasa gin bottle na pigapod sa mga condiments. Nasa bilog. Nasa bilog. So ngunyan, may nahili na kita mga sachet and even yung mga plastic bottles, yaw naman po nakakagitong mga condiments. So siguro mahiling mo sa mga display na date na lang po talaga itong mga nasa gin bottles. Pero igwa pa man na gin bottles. Igwa pa man talagang gin.
Iya po. Bako umanggaro brand. Kaya day mo iba man ang brand mo, Sir Ben. Anyway, iyo po iyan ang sa tuyang gustong ipaabot no sa satuyang mga paradangog lalong-lalo na sa mga konsumidores. Gabos baga kita konsumidor. So, ang kaipuhan man sana is parang mindset Sir Ben na arog kaini, we have to practice itong mga very basic na Simple things na pwede tang gibuhon. Yes, oo. Arog baga Sir Ben kang so mga nabubulok baga Sir Ben, so mga ubak kang mga prutas, mga gulayon, so mga inubak ta. Pwede ta baga iyan gibuhon na compost, Yes. no? Tapos magagamit ta pa iyan sa satuyang mga pag-garden. So, iyan pa ang saro na dapat daa ang lambang household ngunyan. Igwa na ki pigaapod na backyard gardening. No, mag-backyard gardening na kita. Pero di ba baka man ibig sabihin, ma'am, na wara ka ngayang Daga. Oo. Wara kang di ka pwede magtanom. Igwabag ta mga paso Yes, dumapig oo, tama. kung sa pigtuturuan kita. Kung mahiling mo sa mga social media, sa mga plantitas ta. Igwa mga practical tips dumang kung paano mag-grow ki talong sa sarong paso. Any other na gulay na pwede tang cultivate So, mga sa pangkonsumo ta, mga Oo. kamatis. Sibuyas, even Oo. sibuyas. Dahil nakita mga bakal. Dai na mabakal. Ang iba nga ni Sir Ben nahihiling ko magayunon paghilingon so mga recycled bagang mga bote ki mga soda, so mga bote ki mineral bottled water, itong so mga darakula, so mga 6 liters, so mga organ. Magayunon na nahiling ko minsan na nagtataranom sinda duman ki mga maritatas, mga kamatis. Imagine mo yung ma'am, ikumpara ta sa pagbakal ta sa saod kito mga gulayo na yan tapos yaon lang sa backyard ta. Pag hali sa saod, sigurado kita papatuson yan ki plastic. Oo. So dadaraw ta naman sa plastic sa harong ta. While itong tanom ta sa backyard ta, pitas ta diretso na sa kusina ta. Yes, So para sa pag-transport ta, makaipok ki plastic. Tama. Makaipok magara kita tung sa day na kaagana kung dakol kitang aanihon na sa mga pananom ta. Reusable. Bako na so single use. Kasi talaga tama ka sa saudan, mabakal ka kabangang kilong kamatis ilalaag sa plastic. Kabangang kilong sibuyas naman sa plastic. Siguro kung dahil talaga maiwasan kung wala pa kitang backyard garden na ining mga kaipuhan ta sa pag-uroal daw, kung masaod kita, siguro pwede naman magdaraki bayong. Igwa pa bang bayong sendo, ma'am? Igwa, kamo da eh? Daidig di sa Ligaspi? Igwa pa. Nakulo na bayong. Naglalayo, gagari. So bayong. Bayong. So traditional bagang bayong na mahibog na minsan nga ni piglagan di mga manok na Yes, hihiling ma'am. So, may mga luho na. yeah, ano, pigluluhuan para sa manok. Aram ko nata pigluhan. Nata. Para para makahangos sa manok. Iyo, para makahangos. Inabutan mo sa payaw. Oh, iyo. Pigo patusan ka sa tuyang mga dati sa mga urabang dati. Yes, mga dating panahon na piggamit na dati na talagang biodegradable. Yes, So, pag tinapong mo malapa na lang siya. So, Tama. di siya Oh. Kaya kami ang nagsasaod kaya sa muya, so agom ko. Pero siya may darang bayong. Tanganing sa mga kamatis, gabos na duman. So mga gabos, okra. Dahil na siyang plastic na pig-uuli sa harong. Yung piggapod na women empowerment. Ikaw na nagsusugo kaya agaw mo magsaon. Kanya-kanya bagang Sir Ben, kanya-kanyang tuka. Ayo. Ako man yan, habang sa nagsasaod siya, grocery ka. naglalaba. Naglalaba. Sa paglaba naman, Sir Ben. Ayan. Dakulo Tama naman ka man kita din, dyan sa gabos na pigibo ta oral daw, Yes. dakol kita magigibo na pwede kitang limitan ta sa mga contribution ta sa kang sa tuyang environment. Tama ka sa paglaba sa mga detergent na pinagamit ta. Kung hilingon ta po yan ng mga detergent, talagang mga chemical talaga yan. So, kung basta di ko aram kung bawal na maglaba sa salog niya kasi baka may epekto yan sa mga detergent na pigagamit di ba? So ayan, apunta sa bio baka maapektuhan man. So Pero sa muya, syempre sa baryo, igwa pang mga salog duman sa mo. Sa Indo, di sa Ligaspi, dahil naman kisalog. iko kaming salog. Yawa rin.
May nagralaba pa man sa salog kasi Oo naman. kang mga aki ako na experience ko man iyan na maglaba sa salog. Pero siguro yung sa tuya na din na pagiramdom man giraray na so mga hinalian baga so mga patos ka mga sabon, mga detergent, dahil hindi itapok duman. Ipapaano sa salog. Oo. Makukwata yan, dumana sa baybayo sa dagat. Iyo, mahiling tabaga mga baybayon. Oh, and speaking of baybayon, Ma'am Bema, magkakaigwa kita siyempre, of course, sa mga activities ta, itong Coastal clean-up. No rin iyan, Sir Ben? So ang DTI Albay Provincial Office tapos Masbate Provincial Office igwasin ang schedule kang coastal cleanup. So March 15 sa Sabado Okay. during the World Consumer Rights Day celebration. So yaon po diyan ang mga pagribata sa DTI Albay Provincial Office para mag-coastal cleanup. Of course kita sa Igwa regional ba office. sindang location kung saan sinda kondusir kang coastal cleanup? Siguro To be announced, Ma'am Bem, to ang be yaon. announced So, pa. Okay, pa sila. pero ang location nito is Legazpi City. Kung Okay, saan sa Legazpi City, yan dito pa Arab. Kasi hala ba ang shoreline kang Legazpi City, baka magbong kita naman sa Padang hanggang Puro, medyo Okay. data kakayano ka halawi kang So iyan ang sa tuya din na contribution para makatabang sa sa kalinigan kan sa tuyang environment, especially sa mga coastal areas. lalo na kita na sa Bicol region, kita malita talaga napapalibutan kita wala siguro na probinsya kang Bicol region ang warang dagat, warang shoreline. May ang anong ko sa ginubatan ba? Probinsya. Probinsya, So, tapos okay. kita Sa igwa, probinsya, oo. okay. Oo, gabos naman igwa eh. Okay, igwa. Oo. So, yan ang satuyang sarong contribution para makatabang sa kalinigan, sa paglinig kang satuyang environment. Other than ito, Sir Ben, ano pa ang ibatang nakaschedule na activity in connection sa pag-celebrar kang World Consumer Rights Day? Of course, Ma'am Bem, dito paglingon ng mga consumer advocacies na gigibong sa tuyang mga kang 6 provinces kang Bicol region sa mga consumers natin, explaining to them or orienting them regarding sa ining sustainable lifestyles na banggita sa pag-celebrar kang World Consumer Rights Day. Apo. Igwa kita dakol pong naka-line up na mga consumer advocacy program sa tuyang mga kaibanan sa mga provincial offices. And of course, magkagiwag kita, Ma'am Bemo, ini po para mapahiling taman sa publiko ining distraction kang mga uncertified Okay. products na gigibunta. Simultaneously, Ma'am Bem, sa tuyang mga probinsya except for Albay and Sorsogon kasi yaw sa tuya sa regional office yung mga produktong na picture-render sa ng mga uncertified. So, No, arin iyan, Sir Ben, na distraction. igwa kita ang gigibon sa March 13 kung data matapos until March 14, Ma'am Bem, ang Oo. Dakol na medyo destroy. nagkapira man ni Ma'am Bem na for distraction ta. Pero masunod kita naman of course sa guideline na pipapautob kang sa tuyong mga government agencies. So mga produkto na may content ng mga hazardous waste na pig-upload ta. Ini po, data po yan Ibang disposition ang, kasabay sa oo. distraction na gigibuon ta na kung saan kayo po ta makipag-coordinate muna sa mga authorities regarding sa proper treatment kay ning mga produktong ini. Opo. Sa mga treatment facility, paano pag-transport from one place to another para Okay. po ma-sure ta na diyan baka sa transporter na makuha ta, kinuha sa tuyo, itapok lang sa landfill. So, di po pwede yan. So, kay punta po ma-assure na makakaduman siya sa tamang treatment facility. So, Sir Ben, ano itong mga produktong i-destroy ta sa March 13? So, siguro tawan ta na iyo naman ini ang oportunidad para imbitahan ta sa tuyang mga friends sa media sa DCGB. Si Joshua ang na-witness duman sa tuyang destruction. So, sa March 13, anong mga produkto ang sa tuyang i-destroy? So, ang mga produkto ini, Ma'am Bem, yaon dyan. So, kadakol, ang pinakadakol ata ining alambre. Alambre. So, mga steel wires Oo, na nailing ko lang. surrender sa tuya. So, yaon mga po dyan, dinawara sa mga PE or PB pipes, so mga pigagamit Tubo? Water pipes? PVC pipes, mga water pipes sa tuyang mga household. And mga monoblock chairs and other small appliances na yaon duman na pig surrender na po sa tuya. So, mga produkto naman na data itong nabanggit ko kanina,
kanina na it need kay punta mag-consult muna sa mga authorities. Yan po diyan so Mga ilaw gayon. sa mga ilaw kasi may mga contents nila so mga motorcycle batteries. Okay. So, may mga chemical content yan. So may mga acid na yan po diyan sa lawkang batteries. And lighters, so, mga disposable lighters, medyo nakol naman po naman. So yan po naman and until now yan po naman so fire extinguisher na pigsurrender sa tuya. Kaya man ito pwedeng pisunon. Pison ba gamiton? O, dain naman Yes, ma'am. Magamit ka ng pison Pison. ito para sa ibang produkto. Opo. Of course, kung di kaya kang pison, itong puputulon ta into pieces para Okay. din na siya mapabakal otro as ma-recycle, mapabakal Alo otro. kang alambre, pwedeng putulon. Oo. So, siguro Sir Ben, baka i-emphasize ta giraray kung nata ining mga produktong inipig destroy kang DTI. Inibaga, Sir Ben, tama ako. So, mga produkto ining na confiscate during the enforcement activities kang sa tuyang enforcement team kasi daisinda nagsunod or daisinda nakuhahan ka itong mga PS, boda ICC, ano po. So kailangan ini i-confiscate tapos syempre may mga naga-undergo pa man ini sa process. So ngunyan ini ready na for destruction kasi case closed na. Yes, ano po, ma'am. Sir Ben? Para sigurado kitang napautob ta so procedures natin Yes. sa pag file from notice of violation hanggang formal charge, so payment of fines, surrendering ka mga uncertified products. Kay puwanta po ini mga uncertified products, of course kay puwanta po ini i-dispose accordingly. So ining mga produktong ini bunga po ini kan sa muyang ginibong enforcement activities for 2024. Yes. May iba kasabay pa sa 2023 kasi kung maapot po kung kan 2024 pa yan kasi po sa due process na sunod ta. So kay puwanta po sunod naman kaya nag-last talagang araw kini kahaloy ang sarong pagkaso kang sa tuyang ahensya duman sa mga airing establishment. So kay puwanta po hilingo syertohon na nag-agi sa tamang proseso yan bago ta iyan i-dispose properly. So kay puwanta po certificate of finality from the adjudication officer para po maasabitang dahil na po siya nag-appeal, Yes. wala na pong pending appeal kung sa pa man na court siya nag-file kaya para sigurado kita sa tuyang disposition na gigibuhon. So, tama Sir Ben, tapos baka maghapot nata pigaraot na pwede pa man ngayon magamit, lalong-lalo na sa mga halimbawa sumono black chairs na hiling habang nag-enforce daing PS mark or daing PS mark kasi digdi man lang yan pigiribo ano po Sir Ben. So nata ini pigdi-destroy nganing ipahiling ta sa publiko Sir Ben na dai na talaga ini pwedeng gamiton tabako ini safe. Yes, ma'am. Oo. Sa mga ito mga nasabitang uncertified Oo. kasi dito nag-agi sa tamang testing o proseso kang pag-acquire kitong PS mark or ICC sticker. So ibig sabihin dito po aram kung talagang safe gamiton niyan. Kaya nga uncertified. So may mga manner of disposition man kita ma'am na susunod pero ini po ang pinaka-proper sa base sa tuyang for destruction ining mga produktong ini kasi kung i-donate sa mga institution baka kung ano man ang mangyari Yes. because of Makadanyar pa, because of our donation na ginibo baka makadanyar pa kita Buhay. o property kita po ang babasulong kaya kasi naling na po ngayon indong uncertified pig pa na open indo po siyempre gagamiton yan so they po pwede yan so para man po data man po pig tutugutan na isurrender sa mga suppliers because ang gigibong kang mga suppliers maybe baka dadaroon lang sa ibang lugar, sa ibang regions, outside Bicol region, duman nila ipapabakal otro. So, pwedeng i-recycle. So, dahil man po pwede yan. So, Dahil po pwede talagang ang pigigibo ka sa tuwing opisina, distraction po talaga ang kaipuan ng gibo para din na siya ma-recycle, may pabakal otro. Non-negotiable po iyan. Kasi minsan kaya Sir Ben, pag may distraction baga kita, lalo na pinapahiling na baga sa public, ano po, may mga nagko-comment dyan, ay ngaya sayang ngaya kay
ito na ta nga pigraot, pwede pa man yung gamiton. So, yun lang ang gusto mong ipaabot. Po, di po tamang hinayang, Ma'am Bem, kayan because kung baka magamit yan, mas dakula pa, maging perwisyo kayan, kumpara naman sa paghihinayang na, maski kita baga, naalita mo talagang nang hinayang, Iyo. kasi pasaon mo lang sa toilet bowl na, yaon duman, na selling mo, Pwede man pwede gamiton, mas wala man kidiferensya. makahinayang kung sa inyo. Pero kaya po na pong agibuon yan para po maibikaran itong mga aksidente na pwedeng idulot ng mga uncertified products na yan. So, iyan po talaga ang sa tuyang may sinusunod kitang batas, may sinusunod kitang proseso. So, gabos po iyan ng mga confiscated products na nakukuakan sa tuyang enforcement team, gabos po iyan kaipuhan, may proper disposition po iyan. So ano ang pwedeng i-destroy, ano ang pwedeng agi pa duman sa ibang ahensya di gobyerno, so may mga ibang chemical ingredient, mga content, pwedeng mag-agi sa DNR kung paano ang proper disposition. So arog po kaiyan talaga ang sa tuyang sinusunod na proseso. Okay, so Sir Ben, 11:48 na digdi sa kuyang oras. Igwa pa kita Sir Ben ng mga ibang activities na kaipuhan i-highlight in celebration kang World Consumer Rights Day other than sa tuya sa region, igwa kitang distraction kang mga substandard or uncertified product sa March 13. Saro iyan sa pagpahiling no sa satuyang mga ka-consumer na itong mga produktong ito nag-agi sa tamang proseso, so kaipuhan talaga ito i-destroy. Other than that Sir Ben, ano pa po ang mga satuyang schedule na activities, or siguro Sir Ben, data pa na ano yan, data pa na inform so sa tuyang mga paradangog manungod kang sa tuyang partnership with Jollibee in connection kang pag-celebrar ta kang World Consumer Rights Day. Sir Ben, paano sinda makakabali or makaka-participate duman, Sir Ben? Ano ang apod ta ka itong partnership ta with Jollibee in connection kang selebrasyon kang World Consumer Rights Day with the theme A Just Transition to Sustainable Lifestyle. Sir Ben, please go ahead. Yes, Ma'am Beb. So nasambit mo nga igwa kitang pakikipag-partner sa sarong fast food chain di sa tuyang lugar ining Be-Earth's best friend na piga-upod na kung saan Be-Earth's best friend na kung saan nagkaigwa ki gari sistema ang ining fast food chain, applicable lang po ini Ma'am Bem sa mga drive-thru and take out na kung saan offeran po kamo kang mga crew diyan sa fast food chain na kung i-forgo nin ditong paggamit ka mga plastic utensils, so mga kutsara and tinidor and kutsilyo na kung i-forgo nin maka-earn kamo ki a certain point para po maka-avail kay itong mga produkto maninda. So ini po naman na mag-gain, makukuha kang fast food chain na yan, maguguno na fund para dumasa pag natipid din sa pagpagamit itong mga plastic na mga utensils. May beneficiaries po yan, Ma'am Bem. So mapili po data po matatala mo ano po ang kung sisay po ang beneficiary kaya na school, actually school, para po magtao mangki assistance duman sa mabeneficiaran na public school, Ma'am Bem. So it will run from March 15 until April 15. So, 1 month po yan. So, pwede ka po, kung nagbakal ka ngayon duman sa, kung nagbiyahe ka, yaong ka duman sa Sipukot, nagkaon duman, pwede ka mag-redeem di sa Legazpi. Kung nakadigi ka, naka-earn kang points, so, pwede ka mag-avail din. Pwede i-accumulate, maski sa in mo na gain, so point. Basta, Jollibee within the South Luzon cluster pala, Ma'am Bem. So maski sa 4A, nakabot nga duman sa Tagkawayan, Batangas, so pwede ka mag-redeem duman. Within the three regions, region 4A, region 4B,
and Region 5. So Okay. maski sa Palawan under sinda kang Region 4B. Mhm. So inisaro ini sa paagi para mag-contribute sa pag-minimize kang mga paggamit kay ini mga plastic utensils, no. So igwa kitang ma-earn na certain point. Di pa man pala nagkupuon sa Di March pa, 15 pa. Oo. So mga mahilig mag-drive-thru, mag-take out, pwede ta ining So we ma-avail. have 33 outlets of that fast food chain digdi sa Bicol region, Ma'am Okay. Bel. So medyo dakol po 'yan. Ang paborito ta 'yan na naging ano 'yan, paborito na kang sa tuya lalo sa mga aki na Sa mga aki, grabe ang And Ma'am Bel, bago ko malingawan ha, data paglingawan, makakigwa kita of course kitong Diskwento Caravan. okay. So ang Diskwento Caravan tab duman sa regional office Okay. So sa March 14 makakigwa kita gi Diskwento Caravan na kung saan pwede po kamo maka-avail kay itong mga produkto at the distributor's price. Yaw duman sa nakakapirang produkto, nakakapirang distributor ang yaon po duman sa regional office sa Rawis, Legazpi City. Pwede po mag-avail kay itong mga discounted price nito. Oo. So March 14 So Friday. ini mga produktong ini Sir Ben, so pirmita man sana ini pigagaramit mga Basic necessities, basic necessities, prime commodities, prime pwede. commodities. So iniimbitahan mi po ang Gabos, so mga nagdadangog sa satuya ngon yan. Pwede ka mo mag-avail, open man iyan sa Gabos Sir Ben. Open sa public sa March 14 sa Otro Biyernes. Magkakaigwa ki Diskwento Caravan duman po sa samuyang opisina sa Rawis. So duman sa natadta sa laog, no, pati sa luwas pigo-occupy ta ito. So magkakaigwa kita ki Diskwento Caravan. You will have the chance to buy the basic goods, basic necessities and prime commodities at distributor's price. Tapos igwa pa sindang mga baga Sir Ben, so mga promo, mga giveaways, mga halimbawa nagbakal ka ki pirang boteng araw ka ni may libreng certain product. Bundle na pigapon Bundle, na. bundle. So, makaka-discount kita maski por paano, maski dit na kantidad yan, dakulang bagay para sa tuya. Yes. Oo. Sana igwapa din ka itong mga agri-products din kung may participate. Ayaw po si distributor kang egg, Okay. kang itong mga gulayon Oo. na So mga iba pang mga processed, minsan may mga processed na pagkaon, so mga manok, dressed chicken, mga dakol, no? Kaya so mga nagdadangog, pwede ka mo magduman sa March 14 sa Rawis, sa DTI Regional Office para maka-avail po kita kaining mga produktong ini at distributor's price. Igwa ka pa po, Sir Ben, na i-share sa satuyang mga ka-consumer, lalong-lalo na ngunyan March 15, we will be celebrating the World Consumer Rights Day, Sir Ben. Yes, Ma'am Bem. Siguro parting message ko Yes, na okay, kasi please. nakita. So, again po, sa Gabos na nagdadangog na mga consumers natin, share ta po itong the basic consumer rights na nabanggit ko kanina. Ito po sa mga kay puntang maaraman na igwa pa lang kita kaya mga basic rights na yan. Yan po ang Department of Trade Industry sa mga implementors kaya ng mga consumer rights natin para po magtabang sa inyo kung sakali man igwa ka mong na-encounter na sailing nindo nabalgaan sa inyong consumer rights. Dito man po paglingawan kaya na consumer rights, Ma'am Bem, igwa po kitang pigapod na responsibilities man bilang Yes. consumer. So may kaakibat na responsibilidad yan. So mga rights kung may karapatan ka, of course, igwa ka responsibilidad. So sa again po itong discuss mo kanina na kung maski sa on our own little way na maka-lessen kita kang contribution duman sa mga pigtagal ng mga plastic na kung pwedeng dito na gamiton, i-lessen ang paggamit kung may na simit ni Ma'am Bem na kung may leak ang sa indong mga gripo, ipa-fix na kaagad kasi ang bawat patak ay mahalaga, ika nga. Okay. So sa mga ilaw naman, nag-observe kita katong Earth's Day, Ma'am Bem, na perang hours na napapasok kita sa tuyang mga ilaw, and let's go duman sa mga sa mga green energy na pigapunta sa mga appliances natin. Okay. Igwa kita mga inverter na pigapon na To save on sa electricity use natin, and sa mga solar
powered na sa Yes, tuyang mga oo. pigan naman ngunyan. So kung sa po mas nahiling ta na makakatabang kita maski puro paano sa pag-preserve pa sa tuyang Mother Okay. Earth. So gigibuon ta po sa sa muyang panawagan with other government agencies of Opo. course na share man kita ka sa tuyang mga responsibilidad bilang consumers na responsibility so vigilant consumers na piga po ni Yes, Ma'am Bem. oo. So yan lang po Ma'am Bem, and of course na po paglingawan itong nabanggit naman ng mga activities kasi mo yung opisina, igwa po kaming gibo ng mga diskwento caravans, infomercials, consumer advocacy, of course yung distraction na pigaputan, of course itong partnership with the fast food chain na gigibunta na tangkilikon ta po itong mga marahay na activities objeto para sa muyang mga activities, Ma'am Bem. Okay, oh yan. Salamat na maray Sir Ben. So ang oras 11:57 ang sa tuya pong kahaputan. Pwede po kamo mag-text sa 0999-883-1471. Pwede po kamo magtao kisarong sustainable practice o habit, no? I-text po din duman sa 0999-883-1471 kung sisay po ang enot na makahiras kang sa indang sustainable habit or practice manggagana ki 300 peso worth of gift certificate hali po sa usapang consumer at negosyo kang DTI Regional Office 5. Please go text 0999-883-1471. Pwede po maghiras kisarong sustainable practice o habit, no? Kasi iyan po ang satuyang tema sa pagselebrar ta kang World Consumer Rights Day, a just transition to sustainable lifestyle. Ayan, kung sisay po ang makaka-text na inot, iyo po ang manggagana ki 300 peso worth of gift certificate. Ayan, please, sa mga live viewers ta po, sa mga listeners ta sa radyo DZGB 729 kHz, pwede po kamo mag-text sa 0999-883-1471. Ayan, so sa giraray po, habang naghahalat kita kang mga text messages kan sa tuyang mga paradangog, Sir Ben, uliton ta Sir Ben, sa March 14, iniimbitaran taan sa tuyang mga paradangog na magpasyar sa DTI Regional Office 5 Rawis para sa samuyang diskwento caravan. Libre po, libre ba? Kung man libre palan. Open sa gabos, open sa public. As in sa March 13, magkakaigwa kita ki distraction ka mga uncertified products. Duman po din sa samuyang opisina. Iniimbitahan taso sa tuyang mga amigo na taga-media para mag-witness. Ano po? Okay, so sa giraray, iyo po ini ang sa indong kailiw alat. Guna, igwa ng text message. Yan. Sorry. Sustainable practice po, madam. Hindi po consumer right. Ano po? Sustainable practice or sustainable habit po na sa indo pong ginigibo sa oral daw na pagkabuhay. So, halatunta na lang po so text. So, tamang singbag. Ano po? Habang pauli kita sa opisina. So, sa giraray, salamat Sir Ben. Salamat sa mga nag-antabay digdi sa samuyang programang Usapang Consumer at Negosyo. Sana po may naokdan kita dawa diit na practice, sustainable practice or habit para sa makatabang kita sa pagproteher kan sa tuyang environment. And this is your friend Bem Romano Birango, ang sa indong ka-consumer digdi sa programang Usapang Consumer at Negosyo na nagsasabing wais ang consumer na may alam. Salamat! Maray na udto po. Sa indong nadangog ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Usapang Consumer at Negosyo. Inihatod sa Indo kan Department of Trade and Industry, Region 5, asin kan DCGB. Kung ikaw ay edad 50 pa